Góðan daginn og velkomin í þetta stutta kennslumyndband. Þetta myndband verkefni í áfanganum inngangur af kennslufræðum fyrir starfsgreinar sem kennt við Háskóla Íslands. Ég rafvirki og ætla að kenna ykkur að setja kló á snúrum. Verkfærin sem við þurfum í þetta verkefni bítari sem nú okkar aðalverkfæri, okkar rafvirkjana. Við þurfum skrúfjárn, stjörnuskrúfjárn og mínuskrúfjárn og svo notum við svona endahulsutöng sem notuð til að pressa endahulsur á víra. Efnið sem við notum við þetta að ég hérna með snúru, tækjasnúru sem þrílegari og með 0,75 kvadrat vírum. Hér svo klóin sem ég ætla að setja á og svo erum við með þessar endahulsur sem ég nefndi áðan og þær koma í mismunandi stærðum og í þessu tilfelli ég með 0,75 sem út frá stærðina á vírunum á snúrunni. En þá ekkert á vanbúni. Og við byrjum á því að taka hér endan á snúrunni og hér erum við með mjög típiska snúru, svokallaðan þrílegara sem við sjáum hér inn í endan á og hérna eru 3 vírar og svona snúra það sem kallast tvöfalt einangruð, að hún einangruð með plasti, hérna þetta hvíta í kring og inn í henni eru vírar, 3 vírar og þeir hver og einn einangraðir líka með plasti og þegar við tölum tvöfalda einangrun og þá þýðir það að þegar við rjúum hérna fyrir einangrunna að þá þurfum við að fara í gegnum 2 einangrunir til að fá í rauninni straum úr snúrunni og þetta svona ákveðið öryggisatriði. En við byrjum sem sagt á því að taka fyrri einangrunina af og það gerum við bara með að nota bítarann, særum hérna létt í plastið og þá náum við að brjóta snúruna hérna upp og drögum það svo hérna framan af. Þá sjáum við hérna að þá birtast þessi 3 vírar og þeir allir einangraðir sér og í mismunandi litum. Og hér erum við með gulgrænan sem alltaf notaður fyrir jörð. Hér erum við með brúnan sem fasi og blár það sem við köllum 0. Og þetta ætlum við að tengja í klóni. Fyrsta sem við þurfum að gera að við styttum aðeins brúna og bláa og höfum þá örlítið styttri heldur en hina og það gerum við til þess að ef að tógfestan sem við sýnum ykkur á eftir klikkar í klóni að þá það jörðin sem kippist síðast úr sambandi. Ef við togum í snúruna og snúran losnar úr klóni að þá jörðin sem okkar öryggi í þessu að hún slitnar síðast úr sambandi. En við sjáum það aðeins betur á eftir. En næst þá að afeinangra af vírunum og það gerum við bara, tökum svona cirka sentimeter af öllum vírunum og þá koma leiðararnir í ljós eða vírarnir sjálfir og þeir svona fínþættir, mörg fín hár inn í vírnum og þetta gerir það að hún verður svona mýkri snúran og þægilegri viðregnar. En þar sem tengingarnar í klónni skrúa sem skrúast ofan í vírinn að þá notum við svokallaðar endahulsur til að halda vírunum saman og gera betri tengingu. Og þá erum við hérna með þessar endahulsur og þær þræðast hérna upp á og hér verður bara að passa að allir þræðirnir
fari inn í hólkinn. Svona. Og þeir þurfa að ná alltaf því í gegn og ég veit nú ekki hversu vel að sést í myndin. Þeir standa hérna örlítið fram úr og þá næst tökum við þessa töng og hún klemmir þessar endahulsur á vírana og þetta þá ekki hægt að taka af og núna verður í rauninni tengingin eða sem sagt, já, frá endin á vírnum í rauninni ein heild og verður þá mun auðveldari og öruggari tenging fyrir vikið. Þá er snúran klár fyrir klóna og þá bara tökum við snúran hérna til hliðar og hér erum við svo með klóna sem við ætlum að setja á snúruna og við byrjum bara á því að opna hana og losum þá þessa skrúfu og þá ætti þetta svona að opnast og þá sjáum við hvernig klóin er að innan og hérna erum við með tengibúntana sem við ætlum að tengi í. Miðjan hérna, hún er og maður sér alveg þegar maður horfir í gegnum það, hún tengist hérna við miðjuna sem er jörðin í, sem sagt hérna tengist jörðin við klóna og svo fara fas og 0 hérna og þetta sést nú alveg greinlega þegar maður horfir á, það maður að tengi þessa pinna og þetta er það sem kallast fasi og 0 og í raun skiptir ekki máli hvor megin við tengjum því að þegar við setjum í samband þá getum við sett klóna í á báða vegu. Þannig að það skiptir ekki öllum. Hér erum við svo með það sem við kallum tógfestu og hún er til þess að snúran, þegar við erum búin að tengja, að hún geti ekki togast úr og sjáum að eftir hvernig við festum snúruna þar. Annað sem maður tekur eftir hérna þar horfir inn í að tengið fyrir jörðina er örlítið hærra heldur en hinn og það er í rauninni að sama og ég klippti sem sagt hafði jörðina aðeins lengri áðan að þetta er líka hluta því að við hefðum í rauninni ekki þurft að hafa jörðina aðeins lengri af því að það er gert ráð fyrir því hérna inn í klóna. Veit ekki hversu vel það skilur sér inn í mynd. En það sem við gerum núna er að við losum tógfestuna bara hérna úr. Geymum hana hérna til hliðar, finnum svo snúruna og þá er það bara að tengja snúruna og eins og ég sagði að brúni og blái þeir fara hérna í pinnana og herðum hérna niður á og núna má sjá að hér tengist og sést hvernig endahulsun virkar að hérna erum við að skrúa bara skrúfu beint niður í vírinn og ef við hefum verið með vírinn eins og áðan bara þræðina að þá sem sagt hvað sem lendir hérna fullt af þráðum til hliðar við skrúfuna og tengingin verður ekki nálægt því eins góð og ef það er svoleiðis og það er mikið álag á þá getur það valdið hita og alls konar. Eins geta líka sumir þræðir sem sagt farið hérna til hliðar og það er ekki gott að blandast við jörðina eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við tengjum svo bara hérna alla víran í, tengjum bláa hérna megin. Og jörðin fer svo hérna í miðjuna.
og þá sjáum við hvernig þetta er orðið núna. Jörðin hérna töluvert lengri og þá er bara næsta dagskrá að byrja að loka. Og þessi kló er nú ansið skemmtilega hönnuð að nú getum við lokað henni svona hálfa vegu og komið hér í jörðina. Og þá er komið að tógfestunni. Og hér sjáum við að nú íti hérna niður og þá er aðalatrið að tógfestan hún sé hér yfir ytri einangrunina, þessa hvítu, og hún tekið bara tógfestuna hérna, hana til. Tyllum henni hérna fyrst í. Passa að hafa plastið í gegn, þarf ekki að vera mikið, bara að ná rétt í gegn. Og herðum svo tógfestuna niður á snúruna. Þá sjáum við hérna að ef ég held klónni hérna og toga í snúruna, þá er hún orðin alveg pikkföst og ekkert mál að því að tilhneigingin verður nú ofta að nota snúruna til að toga klónu úr sambandi og þá á það í rauninni að vera örugt þó maður eigi náttúrulega að taka í klóna. Því næst er komið að því að loka klóni og þá er það sem við þurfum að hafa í huga er að ekkert af vírunum eða neitt klemmist hér á milli þar sem að klóin leggst saman og þessi skrúa er að fara hérna í gegn. Þannig að þetta er mjög auðvelt að sjá og þetta verður náttúrulega allt svona þvingað og svoleiðis ef eitthvað er að klemmast. Þannig að við sjáum núna að hér klemmist ekki neitt og þá skrúum við skrúuna hérna niður. Jæja, þá er klóin komin á. Við horfum hér inn í endan, hér sést ekkert í neina víra og ekki neitt. Sjáum hérna tógfestuna, hún heldur, maður finnur það greinilega ef eitthvað er laust í og ef maður sér í vír og svoleiðis að það viljum við ekki. Hún er hvergi eitthvað þvinguð eða sem sagt gapir og þannig að þetta er bara allt upp á 10. Þannig að ég vona að það hafi haft gagn og gaman af og ég þakka bara fyrir í bili.